Global Window la viewers sob ke Morning Digest te swagat kuri ase. India pra US logote 31 MQ-9B Sky Guardian drones $3.99 billion laga kimat pra kinibole ase. MQ-9B Sky Guardian drones to US laga General Atomics pra manufacture kura laga ase. US President Joe Biden laga administration pra February 2 din India ke 31 MQ-9B Sky Guardian drones bikri kuribole laga proposal to American Congress ke notify kurishe. US sorkar laga Defense Security Cooperation Agency pra janaishe ki proposed sale to United States laga foreign policy aro national security objective support kuribo aro US India strategic relationship mazbut kurina major defense partner laga security te bharawa dibo kuishe. US State Department pra approved kura pichete DSCA pra possible sale of armed drones laga required certification to American Congress ke notify kurishe. United States laga DSCA pra February 2 din kuishe ki proposed sale to India te itia aro aha samai te khatara thaka khan unmanned surveillance aro reconnaissance patrols te bharawa dibo. General Atomic pra manufacture kura 31 drones te Indian Navy ke 15 drones dibole ase, Indian Army aro Indian Air Force ke 8 each dibole ase. 31 MQ-9B drones logote 170 AGM-114R Hellfire missiles, 16 M36E9 Hellfire captive air training missiles, 310 GBU-39B/P laser small diameter bombs khan bi thakibo. Ja sal US President Joe Biden pra June 21 aro 22 te Washington DC pra Prime Minister Modi ke host kura samai New Delhi pra General Atomics logote pra MQ-9B high altitude and long endurance armed drones kinibole laga faisla loa to duita major defense deals te ekta ase. Biden administration pra India ke 31 armed drones sell kuribole Congress ke notify kura pichete kuishe ki America aro India laga partnership to consequential ekta ase koi kena janaishe.